Say hi ka. Oh, hi ka na daw. Hi. Look. Look at daddy and say hi. Hi. Oh, show mo yung house mo. Saan higa ka? Dito. Ha? Show mo saan? Show mo higa ka dyan. Higa ka. Yan, ganyan higa si Liam. Yan, ang house niya. Ganda house ma. Yes. Gusto mo house ma? Kondo naman ang house ni Liam. Daddy, break up for two house. Oh, dito ka. Oh, say hi to daddy. Say hi muna. Look ka. Kuya. Kuya. Hi, daddy. Oh. Hello, sit. Hi, Liam. Look ka kay daddy. Look mo si daddy. Don't kiss mo. Bilis. Kiss mo si daddy. Smile ka with daddy. Punta ka doon, smile. Yes, ano to? House mo to? How about kuya? How's Kuya Liam? Oh, kuya, say hi to mommy. Hi ka. Hi, Mom. Nag-enjoy ka sa camping, kuya? Gusto mong ganito? Sleep tayo dito mamaya, ha? Look ka naman. Just keep on playing, kuya. Mommy. Mm.